Faghen su zurrette o sa 'entre, comente la mutides bois? Nois la mutimus sa brente, ma craramente, comente totu sas biddas, b'at unu modu de lu 'aer, però da familia a familia, da ovile a ovile, cambiat comente comente si 'aet. Sa brente, comente totu sos, namus, su ite mandiare chi tenet unu sensu fintzas religiosu, li nareo, sacru, e s'aian in determinadas ocasiones de 'esta o in covile o in sa bidda. Intantu s'aiat dae 'ine aprile fintzas a primos de atonzu, primos de Sant'Andria, cando s'erveche comintzat a mandiare s'erva sica e est prus saporia. Poi 'enian sos porcos e cominzabat cominzabat sa su sambene 'e s'erveche e s'aiat in sas primas frentes s'aian a sos tusorzos dae dae 'ine de maju a sos primos de de lampala, eo so chistionande ca poi inube sas erveches sun in su in Lidana est tra novighentos e mille metros custu pranu mannu chi b'at inube b'at sa cresia de sa Itria e tando b'aian fintzas sas ervas in frore, s'armidda, su puleu, sa menta e nois intantu appuntu bisonzat o 'ider s'erveche o s'anzone perrile, tra s'erveche e s'anzone perrile b'at una diferentzia, sas frentieddas de s'anzone perrile de solitu s'aian a orrustu, si poniat semper in sa brente, in s'istogomo de de s'erveche, in italianu si narat abomaso, e prima 'e totu cando si che si s'irgannabat s'erveche depiat b'aer un'atera pessone cun d'unu isterzu e cun d'una arbiedda o de iscraria o pià a isbater su sambene si no non si che ghelabat e s'azunghiat po non si ghelare pagu pagu 'e sale. Postu a una parte su sambene, sa die totu est su tusorzu e postu a una parte su sambene e si carmabat s'erveche, si che preparabat sa 'orda, si puliat s'erveche, si che poniat orrustu totu cantu e poi una borta 'eniat sa ispiolà sa patata po sa petza a buddiu e si che tirabat sa napa de s'erveche, sa napa 'e s'erveche si poniat a un'ala, ando cun totu cun totu prontu cominzaban in d'una sartaghine a s'issazare sa napa, medas e l'azunghen finzas chibudda, po narrer, como chi cun d'unu amigu Antonino Bassu de Oliana issu unu pagu 'e chibudda lia ponet, in bidda b'at zente chi lia ponet e atera zente chi non nde la ponet, sa chibudda indulcat unu pagu unu pagu su sambene, postu a issazare sa a allibizare si narat, no a frisser sa chibudda, allibizare, cheret appena assentadu s'ozu e si ghettat sa chibudda in modu chi no arrumbet tosta e a un'ater'ala s'ispipinat sas ervas chi apo numenadu prima, su puleu s'armidda o sa menta, poi si podet aer solu cun puleu, solu cun armidda, solu cun menta, opuru menta e armidda o menta e puleu e puleu e armidda, cussu est a piaghere e fintzas segundu in cale tretu est su sartu, su ovile rispetu si agatat s'erba in cue. Poi s'ispipinat su pane, nois tenimus in Gavoi galu su pane presa, su pane presa est cuddu pane longu chi poi si zirabat e s'aiat a forma de erru 'e obaddu po li ponnere in in sa bertula po che piare a su monte, est una una Como nde aen galu pane longu li nan in Ollollai, pane fressa in Ovodda e calicunu galu in Agustis, però poi l'aian fintzas in ateros logos, como chistionande cun sas sorrestras de Diegu Corraine m'an nau l'aian in Orgosolo puru gai tzertas familias. Est su pane de sos pastores, de ovile, durabat fintzas, cando moian in tràmula sos pastores de Gavoi li durabat fintzas chimbe ses meses, fut unu pane propriu atu aposta. S'ispipinat su pane a antigheddos anta un'ungra, si che ghettat a su a su a pustis si ch'est ispipinadu sa repetimus sa sa menta su si ghettat a su sambene. Raramente mi ch'apo ismentigadu prima si ghettat su sale e s'assazat. Como b'at sas culleras ma prima si poniat su poddighe e s'assazabat cun su poddighe. E deo l'apo assazadu prima. E tue as 'atu comente comente 'aian sos ateros. Como poi sos cundimentos, custos sun sos cundimentos printzipales. Como po la 'aer prus lepia Si ponet si ponet fintzas prus pagu un'apa de s'erbeghe, su chi si narat la rete in italianu, e li ghetan ozu cremanu a la po esser prus lepiu su sambene no. Unu tempus sa brente fut una cosa chi depiat tzatzare, depiat dare sustanzia e tando l'azunghian su 'asu, ateros l'azunghian finzas unu pagu 'e prue, ateros l'azunghian brodu 'e erbeghe po finzas e prus pane po esser prus, però sa sa brente bona est comente comente amus nau nois. Una borta chi si ch'est mesturadu totu si ghettat a sa, repito, a sa bomma su chi si narat in in italianu. E in sardu comente si narat? Nois li namus sa brente. Totu sa brente, non b'at diferentzia. Brente, propriu brente, est sa. Ma sa parte de sa brente. Sa brente e totu sos sos chi gramuzan tenet bator frentes, no, custu est su chi li naran sa bomba, sa brente printzipale, no, poi b'at m'ammento su 'entu 'e puzone, su su azare, como non los tenzo sos termines giustos de totas bator, Basta bi pensare unu pagu. de totas bator e si ghettat a ue e de solitu si 'aet a buddiu e si si calculat una brente 'e erbeghe potzat ponnere dae bintitres a bintichimbe minutos, però po no l'isballiare a si che podet tostare, bastat unu minutu in prus si che tostat. Como, in Ovodda pro esempiu la 'aen tosta e la mandian a 'itas, est bona su matessi, est unu modu issoro de mandiare, però in in ue la connosco eo, in Lula, in in Nugoro, li nan zurrete, in Orgosolo, in ateros logos la 'ogan a crema la 'ogan a modde e tando bisonzat a l'ischire, medas la punghen e si su sambene dae su colore 'e su sambene bien si ch'est pronta o no, ateros prus espertos cumprenden a su andela, unu tempus si piabat unu treghidorzu, un'istrassu a 'aer buddia 'e sas manos, como bi sun sos guantes termicos namus, si nan gai, primu e e si podet 'aere e a segundu de su sonu chi 'aet meda zente chi est pratica cumprendet ch'est cotta o manca e tando si segat, unu tempus si poniat in su pane presa cun su pane chi apo nadu prima e si mandiabat su pane etotu e non b'aiat nen plastica nen pratos nen culleras nen uchertas fit unu modu prus ecologicu namus de de mandiare 'entza 'entza brutare 'entza incuinare su logu 'entza lu 'entza lu brutare. E depo narrer, po s'esperientzia mia za nd'apo 'atu medas bortas, chi po comodidade como la 'aen fintzas in sa sartàghine e cue non s'isballiat sa cottura, però li mancat canchi cosa, canchi cosiedda, at a essere fintzas su sapore chi piat dae dae s'istomo de sa de s'erbeghe E sa prus bona depo narrer est cando la 'aen a arrostu, però a la 'aer a arrostu repito est meda meda esperientzia e da la desiderare, però est meda est meda prus sa est cotta non tantu in sa brasia cantu in s'arina in sa in sa zente, unu tempus si poniat unu unu antiluerru e si zirabat gai Oje, repito, cun custos guantos termicos si li narat, si piat, si 'olet. Iscusa, ma cheret cotta in abba o in su brou de. No, nois la coimus in s'abba, in s'abba normale, no, e poi su brodu no intrat a draintro, no est una. E però b'est totu un'atera àghera ca si mandigat a primu de sa. In su brodu nois coimus sa patata in Appuntu, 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 no, cando si coghet sa Ti naro sa veridade, ma at a esser ca su brodu lu ponian po ateras cosas. Po lu mandiare, appuntu. Appuntu, no Non andaiat nd'apo bene, mai, no andaiat no andaiat non bene. m'est mai capitau de nde Deo bìdere. l'apo mandigau in Iscòtzia puru, però est diferente, sa 'entre in Iscòtzia. E tue no andat arrustu, tenet No, un'àteru no sapore. arrustu, A poi est arrustu mandias fintzas su su orzu, e est meda No, in Iscòtzia saporidu. est a buddiu, però li ponen intro bi ponen cantu de pedde, unu misturu mannu, ma est meda diferente. Tipu su portau tando. Eh, forsi, ma in sa 'entre, in sa 'entre, in sa 'entre. E a imbitze lu 'aen, li ponen su sambene puru in sa mughea puru. A mene no no est unu gustu chi m'agradat, est unu mistu tra ghiraitzu, tataliu e L'apo assazadu medas bortas, depo narrer sa veridade, non Non t'agradat. Preferzo su tataliu po tataliu, sa orda Infati, po deo puru, deo orda. puru, deo puru so gai. Però est unu modu, issos imbetzes apo bidu lis agradat, est giustu chi onzi pratu sa bidda sua si lu mantenzat e si lu Ajò chi l'amus postu a buddire.